ปฏิบัติสมาธิปฏิบัติทำเป็นการเปลี่ยนนิสัยการเปลี่ยนนิสัยจิตของเราที่อยู่ในอวิชชามาเป็นจิตจิตสร้างรูปจิตที่เวลาเวลาเจอปัญหาเล็กน้อยอ่ามันขยายปัญหาอวิชชาปัจจยสังขาราสังขาราก็เป็นการขยายการสร้างใหม่สร้างอยู่ตลอดสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนิสัยตรงนี้การเปลี่ยนนิสัยในการเปลี่ยนนิสัยนี้ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนแบบ holistic ก็ให้มองเห็นปัญหาจากหลายแง่มุมจากหลายแง่มุมมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่จะเกิดผลให้อันหนึ่งอย่างหนึ่งนั่นทีนี้ในการสร้างปัญหาก็แบบนั้นในการแก้ปัญหาก็แบบนั้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกว่ามรรคมีองค์แปดการแก้ปัญหาแต่ในมรรคมีองค์แปดจะมีส่วนประกอบหลายๆอย่างส่วนประกอบหลายๆอย่างเอาแบบง่ายๆที่เราทราบกันก็คือมาย่อเป็นศีลสมาธิปัญญาแต่เวลาศีลสมาธิปัญญาอยู่ใครอยู่มันทำงานของใครของมันนะก็ยังไม่มีผลที่จะเปลี่ยนนิสัยมากเท่าไหร่ที่จะเปลี่ยนนิสัยศีลสมาธิปัญญาจะต้องทำงานแบบ integrated holistic มันมากกว่าควบคู่กันนะมันจะต้องเป็นอันเดียวกันคือส่วนประกอบ8อย่างให้มาเป็นมรรคอันหนึ่งเป็นเส้นทางอันหนึ่งเส้นทางเส้นเดียวมันอยู่ตรงนี้แหละคือความท้าทายอยู่ตรงนี้ก็ศีลสมาธิปัญญา3อย่างถ้าอยากเป็นส่วนประกอบ3 อันอยู่ยังไม่เข้ากันยังไม่ integrated fully integrated แสดงว่าคุณธรรมเหล่านั้นยังไม่ทำงานเต็มที่ they are not yet at their full potential to do the work so when sin samadhi panya get integrated fully wholly then we can feel the impact of habit change and for that change to happen sometimes it takes small steps the so-called atomic habits atom is small particle very small in nuclear science so atomic habit is
to change small habits. Because the Buddha talks about the law of little things, the law of little things, how they come to have big impact because they repeat again and again. In the Dhamma Abbot, the Buddha said, is many little things, many little bad things that take us to a bad place. Abbot stands there, 121, 122, two stanzas. One of them says the opposite. Opposite means in the same spirit is the repetition of many, many good things, many, many small good things that ensure that we get to a good place. If we think about how we go to school, how much we learn each day, we learn little by little each day. One Hungarian teacher teaching in Vietnam, starting her first job in the kindergarten. And she was very frustrated because she didn't have this concept. It took children the whole day to learn about 6 words. 6 words. And she felt frustrated. Actually, that's the way things are. If we talk about climate change, it begins with small action. And in many small places, maybe firewood in each place, in each house, maybe air conditioning in each house. It becomes each room like that. Small thing contributing to the final big impact. When the Buddha was accumulating his parami over many lifetimes, there was, to go small step each time. Each time, even during some lives, some of the past lives when he was animal, maybe a deer, maybe a monkey, maybe an elephant, he was still taking small steps towards enlightenment. Him being kind to other people by thinking about his fellow monkeys, his fellow elephants, his fellow deers, like that. So small steps in today's tale, atomic steps. And Indriya or Insi, if we look at posture assessment, constant posture assessment in meditation as part of Indriya development. This Indriya development covers everything, not just the physical posture. When we say Indriya, the 22 Indriya, the highest one is called Panyindriya, that is Panya, as Insi. If in Samadhi is Insi. Samadhi is a faculty, but
what kind of samadhi we are talking about. We are talking about samadhi in the context of the problem is going to solve. If we talk about just getting through 1 hour sitting, so we talk about concentration, samadhi for that 1 hour sitting. If we talk about driving also requires concentration. Driving, driving around the town, there's one level of samadhi. To drive highway, there's a different level of concentration. To drive between countries, and there's a different, again, level of concentration. That is why in the Ratana Sutta, Yang Buddha Seto Variwanayi Sujing, Samadhi Manandari Kanyamo. Over there, the Buddha praised samadhi, but which specific samadhi the Buddha was praising? He was praising Arhatamaka Samadhi. Samadhi, even the 4 levels of attainment, the Buddha was praising the highest level of samadhi, Arhatama, Sotapatima, Sakadagami Mak, Anagami Mak, Arhatama. Each level has its own level of samadhi. And in seeing, when we say panya, here panya for Kalyana Putrujana, panya, in see, panya as in see, for Sakadagami, Anagami, at each level. It's like that. As we go up from grade 1 to grade 12, the challenge, the responsibility, the reward, they become different in the same way. So what I'm trying to say is to give you an idea, to give you a concept that posture assessment is fluid, not rigid, and it's a process, not a static element. It's a process. As we go through life, it will become more aware of our own. And like this. Okay. Now, when you go home today, when you read social media, check your posture. That's going to be related to the way you react to that. Whether that social media leaves impact on your mind, it depends on your posture. Posture is that important. Sometimes the Buddha uses the word hatha kukuja, bhatha kukuja in Pali. Hatha is hand, kukuja is restless or anxiety. See? Anxiety and hand combined together to use hatha kukuja. That means the hands are restless. There's no insight, there's no steady posture. Bhatha kukuja, the same. We talk about when we eat, we check
our feet sitting on the chair we sit our feet คือศัพท์สองศัพท์อันนี้นะในคือทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าสอนพระภิกษุหัตถกุกุจจะกับปาทกุกุจจะสมสบนี้น่าสนใจมากเพราะว่าหัตถกับปาทคือเป็นร่างกายไม่มีกุกุจจะไม่มีกุกุจจะกุกุจจะคือเป็นการทำงานของจิตแต่ที่นี้แสดงว่าเวลาเราเข้ายังไม่ถึงในจิตเวลาเรามองจิตนะมองจิต directly มองจิตตรงๆยังไม่เพ่งเราจะต้องมองการวางมือการวางเท้าต้องมองแบบนี้หัตถกุกุจจะก็คือความกังวลที่อยู่ที่มืออยู่ที่แขนที่สามารถเห็นได้ปาทกุกุจจะก็คือความกังวลหรือว่า emotional restlessness emotional instability emotional tremble ที่สามารถเห็นได้ที่ดินนี่เห็นอันนี้ในการปฏิบัติสมาธิเราดูละเอียดหน่อยเราดูว่านะศีรษะของเราเอียงไปนิดหนึ่งไหมเอียงไปมากไหมเรียกว่าถ้ามันไม่เอียงทางไหนแล้วคือโตรงมากแล้วเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่ามีความตึงเครียดไหมมีความเกร็งไหมที่เรามีไหล่ที่เกรงมีอะไรที่เกรงมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาปุ๊บแบบนี้มันเป็นการสะสมวันละนิดวันละหน่อย it's a small accumulation the law of small things the law of little things is working here ที่ความเป็นห่วงเยอะมากจนถึงหลับไม่ค่อยได้มันไม่ได้มาเหมือนกับว่า all of a sudden it doesn't come like that it's an accumulation so to stop that gradual sliding gradual decline this posture is the least investment okay the least investment เป็นการลงทุนน้อยมากการลงทุนน้อยมากแล้วก็ผลกำไรที่จะได้เยอะมากเพราะฉะนั้นช่วงรับประทานอาหารไม่ได้วันนั้นนะไม่ใช่บอกเล่นๆเพราะว่าช่วงนอนให้ดูอิริยาบถของตัวเองเพราะว่าอิริยาบถไม่ดีถ้าอิริยาบถไม่ดีคือการหายใจลมหายใจมันทำงานไม่ดีทำงานไม่ดีเพราะฉะนั้น NC อันนี้ถ้าเราเริ่มจากอินทรียสังวรศีละอันนี้เราเริ่มจากเป็นศีลแต่ในนี้มีอะไรอยู่บ้างถ้าเราพิจารณาอิริยาบถบ่อยสมาธิมันมามันมันมันมาพร้อมศีลตรงนี้มาพร้อมกันเลยถ้าจัดอิริยาถ้าพิจารณาอิริยาบถ
self assessment of posture ยังไม่เคยได้แสดงว่าสมาธิก็ยังไม่เคยได้เวลาสมาธิเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราเห็นนะความเข้าใจเริ่มขึ้นมาแล้วว่าเวลาจิตทำงานแบบนี้จะมีผลกับร่างกายแบบนี้ถ้าร่างกายอิริยาบถของเราสบายแล้วก็ถูกต้องแบบนี้จะช่วยจิตพัฒนาแบบนี้เราความเข้าใจมันจะขึ้นมาคืออันนี้ปัญญาเริ่มเกิดขึ้นเห็นไหมศีลสมาธิปัญญา they start integrating here and now but in small steps but these small steps are more important than big steps big step ที่อาตมาบอกว่าโอเคพระอรหันต์สามเณรสุโมนหรือว่าพระอนุรุตอันนี้ท่านสะสมมาหลายภพหลายชาติท่านก็สะสมมาแบบ in a small way เหมือนกันแต่สุดท้ายผลสุดท้ายคือเร็วมากแล้วก็เหมือนเหมือนไม่ได้ลงทุนจริงๆลงทุนมาเยอะเพราะฉะนั้น meditation retreat แต่ละครั้งมันเป็นการสะสมการสะสมงานคุณธรรมที่ดีๆ small habits replacing the old one replacing the old habits the old habits for example whenever the body feels in pain is in pain mind starts withdrawing effort and we think of stopping straight away that's the old habit the old habit when you drive you can drive more than 1 hour easily from here to Bangkok it's more than 2 hours non-stop you can drive but to meditate non-stop more than 2 hours no one will try I'm trying to tell you that physically we are good enough to do that but there's a mental block there's a mental block and we have to the other day Yom Aruni said okay if we don't believe if we haven't got sattha what shall we do we have to grow sattha that comes from other people it's necessary it's good but if we can take care of our own sattha that's better you become more independent we call this self inspiration to inspire ourselves when the going is tough we really need to inspire ourselves sattha sometimes we use panya the understanding the thinking faculty to build up sattha confidence sattha it doesn't come like um,
you know, like a windfall. It doesn't come like that. Saddha is also bhavana. Bhavana is something that we need to, and we can grow it. We can grow it. In the West, in Europe and America, people who come to Dhamma practice, who come to Buddhism, Westerners who come to practice the Dhamma, the majority of them, they come from reading books, meaning they grow their own saddha. And with that saddha, they go around to look for teachers. The same with Prasariput Akasavo, chief disciple of the Buddha, and his friend. That long before they met the Buddha, they developed confidence in themselves that there's a way to realization. We just have to find it. So they had about 250 followers, all from the Brahmin high caste, were educated from good families. They built up. It's very encouraging that we can grow saddha ourselves, that we can grow, that we don't have to depend on other people. Even the Buddha is our teacher. He teaches us, he leaves us the way, how to find the way, how to build a path for ourselves. The rest is up to us. And it should be good news that we have this in our hand, that we can control our destiny. This should be a good news. Whichever meditation method, whichever meditation retreat, and this posture assessment, this taking care of physical posture, will do you immense good. A lot of good. We don't really know, okay, when like clear wisdom will come, under which teacher, by following which technique, we don't know. But there is, I believe there's a connection. There's a connection. I have been practicing meditation for decades, but I never felt breathing. I never felt a sensation here until I joined the last meditation method. At the beginning, you have to do forced breathing. That's putting a lot of effort. At some point, you can't do that. They stop you. They think that forced breathing has done its job, and you have to move to the next phase. And then, you have to see, because for me, I read a lot, I teach a lot, I go to lectures and give lectures, so I'm in the intellectual
community. And when that happens, the mind has a lot of thinking. That's his habit, his main habit. So, and I also, like to, I'm very interested in monastic education, monks and nuns education. I would like to, since I was young, I would like to transform them. Wherever I go, I always look at that. And so I would find myself engaging in that thought process. But then what I bring in this posture checking, posture um, assessment, constant assessment. Actually, it's very easy to stop a very powerful thought process. Very easy. But I think you can do better, or you're doing better in one retreat. I learned this posture in 4 retreats. I look at all of you this morning, for about 20 minutes. I was sitting on the chair and looking at everyone. But no, I feel a lot of mudita, lot of mudita that you don't seem to need a lot of hard work. And, เป็นโยคีที่ฉลาดทุกท่าน มีบารมีทุกท่านอยากจะให้เห็นว่าอิริยาบถมันเป็น process และก็เป็นส่วนหนึ่งของ Interior Development การพัฒนาอินทรีย์ศีลสมาธิปัญญาอยู่ในอินทรีย์นั้นหมดอยู่ในนั้นหมดเราไม่ได้พูดถึงเรื่องศีลสมาธิปัญญาเราพูดถึงเรื่องอินทรีย์ So water, drop by drop, it fills a barrel, it fills a lake, it fills a stream. In the same way, negative thought, if you are dissatisfied with somebody, with a certain thing, maybe climate, maybe food, maybe something, you better take care of that dissatisfaction, because drop by drop is going to ruin your ability to enjoy life. Small moments of frustration. In the same way, mudita, we talk about small moments of mudita. We try to, sometimes we try to use reasoning ability and look at this microphone, for example. People who first researched on this, who first invented this, and many sound engineers who came out of that to improve it. And everybody can afford this. It becomes cheap. The technique is getting better and better, but the material is getting cheaper and cheaper. Maybe you don't realize it in Thailand. In Burma, we have to rely on solar power.
because the government cannot supply enough electricity. At my university in the last 9 years, but we have been using solar for the last um, five 5 years. During the 5 years, the technology has advanced so much. It become cheaper than before, but better quality than before. When you look at that, you can see how people invest in research. Look at the COVID vaccine, how people put in a lot of money, a lot of effort to come up with vaccines. Not just COVID, if we think about every day, we can think about paracetamol, we can think about all other medicines. A lot of research going on. At Oxford University, they have 10,000 monkeys, 10,000, to do medical research. So animal rights campaigner they are always there protesting. And if you go around Oxford University, you will see a plaque, a blue color plaque, okay, a small one on the buildings. And they will say, when B12 was discovered, this is where B6 was discovered, this is where X-ray was discovered, like that. A lot of effort. Another effort. So in terms of mudita, what I'm trying to say is that in every place, there's an opportunity to feel mudita. There's an opportunity. At the beginning, our mudita practice is associated with excitement. We have to acknowledge. If something is not exciting, we find it difficult to feel mudita. Getting up in the morning, we have water ready, okay, in the pot, in the tap. You know, for daily use. And it's there to give us mudita, not just to give us convenience, but also to give us mudita. Convenience is for physical needs. Mudita is for psychological needs. We need to recognize our own role. We need to give credit to ourselves. If we don't, we will be expecting other people to give us credit. We will be looking for recognition from other people. Some people, they go a wrong way. They go in the wrong way. It costs a lot. Some people, they like to they buy expensive things just to get recognition from the society. But if the society doesn't give them recognition, what happens? They feel empty inside. Whatever they have,
does not give you does not give the mudita. And later, you've been buying expensive things, owning expensive things, doesn't necessarily bring them happiness. It's an surge, endless search for satisfaction or happiness, especially when we expect recognition from other people. Recognizing and giving credit to our own effort is to stop us being hungry for fame, to stop us being hungry for recognition. Um, and we can only do this and do this well if we also recognize other people who also work hard, who also achieve things. I'd like to say, I'll give you one simile. This can be rude, can be very rude. มันไม่ค่อยสุภาพ อุปมาที่จะให้ที่ถ้าเราไม่มีมุทิตาอาจจะเป็นความรู้ที่เราเรียนรู้ได้มาคุณสมบัติอาจจะเป็นเพื่อนผูงอาจจะเป็นสมบัติทรัพย์สินทรัพย์สินเดี๋ยวที่นี่นะถ้าเราไม่มีมุทิตามันมันคล้ายๆเป็นเราเป็นคนเฝ้าเป็นแค่คนเฝ้าสมบัติเนี่ยเคยได้ยินไหมผีเฝ้าสมบัติคือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้สมบัติที่เขาเฝ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้แล้วแก้ไขปัญหาของเขาปัญหาการอยู่กินปัญหาความทุกข์ปัญหาเขาไม่มีสิทธิ์จะใช้คือหน้าที่มีอย่างเดียวมันเหมือนกับ security ก็คือเฝ้าอย่างเดียวดูแลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรามีถ้าเรายังไม่เกิดมุทิตามันเหมือนเราเป็นคนเฝ้าสมบัติเพราะฉะนั้นนะเป็นคนไทยต้องชื่นชมต้องมุทิตาว่าในเมืองไทยมีอะไรดีๆบ้างมีพระนารักษ์คนหนึ่งจากแบงคอกโพสต์นะคือมาโปรดให้อาตมาทุกท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พระเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาถามว่าโยมรู้จักหลวงพ่อชาไหมไม่รู้จักรู้จักหลวงพ่อพุทธทาสไหมไม่รู้จักรู้จักหลวงพ่อหรือไม่รู้จัก You're wasting your time as a Thai person เพราะว่าเป็นปนรักษ์ที่แบงกอกโพสต์นะแต่ก่อนมีแต่ฝรั่งใช่ไหมอันนี้เป็นคนไทยคือเป็นฐานะที่ดีฐานะที่ดีแต่เขาชอบมองเห็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นว่า you want to become part of the problem or you want to become part of the solution คุยกับคุยกับ journalist คุยแบบนั้น
If you want to be part of the problem, all your life, you should think about problem and never the answer. Never think of the answer. เพราะว่าอริยสัจสี่มีทั้งปัญหา มีทั้งคำตอบ คือมันครบใช่ไหมก็มันอยู่ในนี้ คิดทั้งคิดแบบนี้คิดแบบนี้สุดท้ายเรื่องมุทิตาจะบอกว่าก่อนตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็ใช้มุทิตาที่จะแก้ไขปัญหามารข้างนอกข้างในที่มาโจมตีพระองค์you knew under the Bodhi tree after he sat down the first thing was a very big attack that could be psychological that could be from outside as a crown prince 35 years old very young very young very handsome if he succeeded then other teachers who are in their 70s 80s and then they will lose fame they were thinking in that way all well-established religious teachers in Rajakrug, in Varanasi, even in Kaya, near Puthakaya, 1,000 ascetics, 1,000. Everybody had faith in everybody. People followed them. So you could see anxiety he was causing because he was very steadfast in his pursuit of enlightenment. When ถูกครั้งถูกโจมตีนะพระองค์มองแล้วมองว่าโอเคอันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยจากคนอื่นแต่ตัวเองจะกำจัดสถานการณ์อันนี้ยังไงพระองค์ระลึกถึงที่ตัวเองบำเพ็ญที่ตัวเองขยันที่มีอุตสาหะวิริยะมาที่เราเรียกว่าเจ้าแม่ธรณีคืออะไรพรมแล้วก็น้ำออกมาเยอะคือ I see as the wave of mudita emotion when you feel a lot of mudita it doesn't matter if people attack you verbally you can withstand that not just that when the four elements inside the body causing discomfort if you use mudita you don't feel that pain don't feel that pain so when you are in pain that means before physically in pain the mind is already in pain we may not notice that a lot of pain is mind-made because physical pain it comes and goes easily with mental pain we have all the reason to hang on to it we don't really want to let go so pain is the measurement of samadhi how much samadhi we have how much understanding we have we use pain how much mudita we have how much resilience we have so we use pain to measure if somebody doesn't give you respect and if you feel insulted and how long that pain lasts
measurement of pain. How long does it last? It tells you um, the degree of your mindfulness, the degree of your reasoning ability, the degree to let go, all those things. So we use pain to measure because pain is a message. It's a message. We read that message and we try to improve ourselves. So I hope you take this message of posture assessment into daily life and also into all the retreats that you do. And I hope things become a lot easier, as I said on the first day. Sadhu.